Kachinghon kadokave Karbi solangdo arat, Hindu ave, Christian ave, Muslim ave angton aphan ta neli choningrilo Karbi Anglong arat atum aphan. Non alam nangkeklang thu a-news abang phak kapathi pu alam he. Phak kapathi. Phak kapathi pulo tangte labangke jasemet abangke itum Karbi Honghari atum chokli chophejo a-Karbi atum aphan kepasiksak lo lake. Lapen Christian kadokave adhorom krehini atum ta phak-ok kecho, phak akedorkar, phak-ok kedorkar atum an aphan ke kepasiksak lo pusi neli kepudam. Athe ke non ningkreng ningthi nanglelo, chojun choku nanglepo, rongker rong-op nanglepo. La kadokave along anta i la Karbi chokli chophejo aron kirim atum ke nangvekji, phak ke nangvekji. Ante lake labangso alonghong jongsi pivir pilap pulote Arnam arni pen kachepeme kachepechokji aphan abangke sungkrungpo. Laso kesungkrung henlo non la Karbi chokli chophejo amei atum chepangtang nang puta, itum adhorom piloma pachan nang puta kechan-i dei ta ladak lo. Lapu pulote dhorom atum aphan ta kekham khedun nangnak lo. Ako neli pudam thupo, Christian atum ta Christmas nanglepo, halabangso ahut ke lahai aningkanvang ta ok han, lahai kecho pensi ning cheparong. Ante lata avedetpo bon ke. Lasi la kadokave ta longhong kenangjipo atum an abang aphan ke paningrijo akam aputhak abangke nang council ke ahukum pen non, nang public ta ahukum pen non, lake chokche, chokche si chokchelo. Lasi lahai akam aputhak abangke neli amat ta rong aso thang buji je sitame ning dokdunde, ning ingsamse. Lasi hala ilitum aphusar atum ateng lo, ilitum aphan kejapon recho kehai atum pen chenglok habe pinpu, la kadokave atum sar amei atum an kachiningri alam, alangtum kaningje alam, neli ahin pen ta alangtum alongsi dodunlo, chedondunlo. Laso kepithi akam, longhong apithi akam abangke mehenopik akam abang theklo pusi neli kejongdamlo. To, lahai alam aputhak ke political alam ta vangve don atum. Nane BJP alam ta vangve, APHLC alam vangve, Congress alam vangve, ASDC alam vangve lake. Itum khei to khei, dhorom to dhorom, akenangsot akenangsot atum kavedet le pute langvangpo. Lapen dhorom kachepachanji aphan ta sungkrungpo. Arnam arni pen kachepeme chepechokji aphan ta sungkrungpo. Lasi neli kadokave kelang arat atum aphan, la theklong to an atum aphan tame chiningrilo, matha parsik tha, politic alam vangve lake. Lasi neli lam thengton ikoklo.